Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, folin foho sai iha merkadu Timor-Leste impaktu husi gerra Ukránia, no atu normaliza folin depende ba governu nia jestaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita ba Portugal no Amérika, fila hikas mai iha Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, sesta ne'e. Prezidente hateten, folin foho hanesan folin hahán sa'e, hahú kedas ho gerra Ukránia. Kuandu gerra Ukránia akontese, folin foho hahú haksoit sa'e kedas, inklui mós mina modo. Tan ne'e, atu normaliza depende mós ba kada governu halo jestaun. Folin foho, hanesan folin hahán barak sa'e ne'e, hahú kedas ho gerra Ukránia. Kuandu gerra Ukránia akontese, folin foho haksoit kedas, hahú haksoit kedas ba leten, i inkluindu mina, ba te'in nian. I kuandu ne'e akontese, ne'e ita hatete inevitavel, normál iha rai hotu-hotu. Agora, depende ba kada governu oinsá ou halo jestaun ba fenómenu ida-ne'e, ke la'ós ita-nia kontrole, ne'e situasaun internasionál, impaktu ba rai hotu-hotu iha mundu, ne'e. Maibé tanba Timor-Leste iha meius finanseirus, entaun tenke haree oinsá fó protesaun ba sira ne'ebé kiak liu. Governu tenke iha matenek, ho forsa, ne'e, forsa hanesan determinasaun para halo polítika sira-ne'e, i para merkadu labele aproveita fali. Governu tenke haree duni, tau orsamentu. Prezidente Repúblika hateten, Timor-Leste iha meius finanseiru, tenke haree oinsá fó protesaun ba sira ne'ebé kiak liu, no governu mós tenke iha matenek forsa, sai hanesan determinasaun para halo polítika, para merkadu labele aproveita fali. Emerenciana Pinto, STL News.